Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Di pa kasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naa daw iti surat nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Ronalyn, wenno Ron, nga iti agdama kat adda ije Hong Kong. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, siyak ni Ronalyn, ngamron kunayo kumalatan. May saak a tomboy, kat jak ibain apulos day ta kinataok. Elementarya akpay laeng idinadlaw ko ti kinataok. Kat dakkel ti panagyaman ko, ta accepted dagiti dadakkel ko ti kinataok. Talaga nga ititignay, rikna, ken panagbadbadok, may saak a lalaki manang. Iso a babae met ti pagduyusan ti riknak. Malagip ko, idi addaak pay laeng iti kolehyo, masansan idi a mairamanak iti rambol, takadawyan a lalaki ti kanayon a kakadwak. No pay kastamanang, si papanakelak amang ibaga, anakalpasak iti panagadal ko, nga uray no vocational laeng. Adamat padas ko akayat ko nga ibinglay manang. Kat sapay lakuma, tamaikan mo't iti gundaway ama idrama, babaan to'y programa yo. Ay nabartag ka man ng asimmangpot anak kaw. Inton kuan agsakit kay tikastangar aramida. Anya kayo lakit din ay tatang. Saan nagsakit? Kun may sa,
Saan ka nabartek? Nakainumak lang. Anya anak kainom lang nga ibagbagam, kat no pinalpaliiw ka anak ko. Manipod dim sa ag kay tinagluganam ataksay, aging ga nakastrek ka dito'y balay, pinalpaliiw ka. Agbasing-basing ka amag na. Sa kala naglimpyo itay pinastrek kan. Tatang, Makitam. Di ka makatagaray tapod no timbagak. Iso di mo mailibak ang nabartek ka. pasensya kayong tatang. Naimasan mi ngamin tinaginom kadagiti katrabahwak. Sana bali, tawan mo trabaho no bigat. Kun maminsan matlang iti makalawas no uminumak. Ngam nalabos mat. Pudno ama minsan la iti makalawas. Ngam nakarom at tibartek mo na aginom ka. Katday tati pagdanagak anak ko. Ang mga no agsakit ka gapo iti kasta nga aramidam. Pag-iso, tarimwar kan iti silid mo. Nakaluto ako iti pamigatan. Nanang, amaw, kanabartek ka si mangpet iti rabi taimbaga ni tatang mo. Iso nagluto ak iti sabaw nga igupam, Ronalyn. Ninanang mo't, 25 kun. Ngam Ronalyn lata tiawag yu kanyak. Nay, anya kumangay ti iyawag ko ken ka. Katronalin mo't at talaga tinagan mo. Kasla diyo pa'y mo't naaklon ti kinataok, nanang. Nabayagan ang naaklon ko alakyan ka, Ronalyn. Matlagayam. Di ron nga ro, tiyawag yu kanyak. Sana Ronalyn, tanagan ti babae day ta. Ay na, mabalin ka day. Di mo sang kadilaw ti awag ko ken ka. Nalakit din. Umigop kan iti sabaw. Tapno mapuduutan day tarusok mo. Oh, kaano ka si Mangpot, Alfred? Hindi na minsan ba ya? Italangan nga na ikana kiti gundaway nga agpalailang tanagin na napay. Napanuga kami ni Tibiay. Ayos ah. Nakarkaro nagbalin ka na taraki. Sigod mo ta. Kat agpainom ka nga ruda na. Ay una yun. Husto gayam ti ko na ni tatamin yung nga amam. Artek ka kanon. Uy, saan mo ta? Anyong artek nga ibagbagam? Saan kit din? Ita lang agkita tamanin kalpasan ti talo atawan nakaadda kay Hong Kong. Ngam inomkit din ti ibagbagam. Kut, kayat ko lang mataraman ang tikatas ng abroad ah. Sige, pagustuhan ka. Nangayawan sa amot trabaho mita. Agjaming taman nga rod. Apag iso, tadayawis ko ken karon. Bareng numayat ka. Sigurado ka kayat mo tiyaw-awis kan ka ni Alfred? Tatang, padasak man mo tiag-abroad. Ay katadakan ka na ita anak ka. Naulakit di ta ka ba alam, di ag-abroad ka. Ngamnay, saan amabalay nga imotam iji abroad ti kinalaing mo nga aginom, anak ko? Husto ti inam. Amangan no anya ti mapasamak kan kay jay, no day takit din agin inom tar aramidam no bilang ta maka-abroad ka. Takayumot. Saan ko matabi sa taginom, nanang? Tatang. Pangpaikat lang iti bannog ti panagin inom ko dito inukwa. Palagi plaeng ti ibagbaga may anak ko. Iti kasta, amom ti pagluglugaram no bilang ta maka-abroad ka.
Naturadak man ang Emmy. Sa anak ama-amak amang padas, kadagiti bambanag, nang runa, no amok apara mutlaeng iti pagsayaatak. Tinulungan na karod ni Alfred akaubingak, anang ipagnakadagiti papeles ko, tapno makaabrodak. Kabayatan ti panang ipagpagnak kadagiti papeles ko, awan sarday ti panang bilbilin kanyak dagiti dadakkel ko. Kat ingkarikmet kadakwada nga idyak ti arak, no bilang tamapagasatanak nga agabrod. Iti ababa asarita manang Emmy, nakaabrodak nga rod, kat nakastrekak adagos iti may sa apakanan dito'y Hong Kong. May samot ti dagusmi kada Alfred, ken kadagiti daduma pay akailyan, anasang putak ditoy. Alfred, sikat ti kabadong alak ditoy. Iso sika nga rod ti pangibagaak. Ni, iti anya ron? Ni Misty. Oh, apay ni Misty? Kuwa ngamin. Kursunadak ni Misty. Anya? Damo pa'y lang nga pa nakakitakan ko na. Kursunada kon. Ada ka din kayan ayat na. Awan pa'y mat no ita. Ay! Awan tamok. Ayos nga rod no kasta. Digaak ni Misty. Manak, tay manugot kay ti awis ko ken ka, Misty. Awan matakas na. Saan ka di, Ronaldin? Si Kamat. Ron, kunamlatan. Di nakawagan ni ti Ronaldin. Ha? Apay nga umisam ka nga eh. Awan, makaisa maklaang. Saan ka kumamot akasta kanya ka? Mga asim. Alasan nga Rodan. Prangkaak a tao, Ron. Iso nga direct saan nakman? Ha? Misty? Diyak kaya ti palikaw-likaw, Ron. Kaya't ko nga ibagam kanyak, no anya talaga ti rantang. Apay nga i-date nak. Kwa, Misty. Kursunada ka ngamin. Kunak tupay kat. Well, kasi tinakunakon. Prangkaak matatao. Nalag-antiriknakan ka, Ron. Ha? Agpaiso, Misty? Wan, Ron. Nalag-antiriknakan ka. Kat kayat ko, amas agsiningad tapay. Masansana na rumwar kayo ka ni Misty Ron. Jack ilibakan ka dayta, Alfred. Nangrunak at makitkita mo't. Dakas ka di, no bilang takanayon nag-date kami. Ha? Kwa? Saan mat, Ron? Awan ti dakas iti dayta. Agyaman ak, kunaklakit din no kuna umadakas ti kanayon na panagkuyog mi arumwar. Saan? Apay kumatagidaksak dayta ngay. Ngam, da kayo ka din. Saan po'y? Kaslakastan Ha? Anya ti kayat mo asawan? Basta, Alfred. Amumot siguro ti kayat ko asawan.
Awas kitaam. Bagay ko saan ka di? Uwan ngagpaiso. Bagay launay kan kaday takawas. At itimaris na. Bagbagay mo launay. Ron, kayat ko da ito'y abado. Iso na lang, time pawit kung ti sweldo ko di Pilipinas. Ha? Iso ajak magatang tawanan kwartak. Ani, apay nga di mo alaan. Gatangam lata. Di mo ka din ang nagtimbagak. Awanan kwartak, time pawit ko na di Pilipinas. Ay, katanya kumangay. Siyak ti manggatang iti dayta. Para kan ka. Ha? Agpaiso, Ron? Wan, misti. Basta para kan ka. Para iti pagragsakam. Ipay ko. Kasta ti kinapatag mo kanya, misti. Ay na, agyaman ak Ron. Talaga gaya mga espesyalakan ka. Agyaman ak launay. No kasano ti ragsak ko iti panagsinningad mi ka ni Misty manang Emmy, nakarkaro manan ti ragsak ko iti kanayon a panagkuyog mi. No labsen ti agsarita, kayarigan ada kamin, no pay di na pay insawsawang apulos nga ay ayatan nakmat. Maragsakan mo't dagiti dadakkel ko, gaputan na amwanda adanda ni Jakon tumimtim iti arak, iti kaaddak dito'y Hong Kong. Iso at agiragsakan dalatan, nga uray saan unay adakkel ti maipatpatulod ko kadakwada. Tatibirok ko iti kaaddak dito'y Hong Kong, danda ni mabusbus ko amin para kani Misty. Iti ad-adda panagsinningad mi adwa, nadlaw kumot akim mayakay kanyak ni Alfred, agayam ko. Oh, anya ngay Alfred. Agjaming taman mat. Nabayagan na jak timim-timiti na sangarkat. Pasensya ka ron. At nangamin na patag nga si Kaswag. Manen? Adda manen asikaswam? Wen, masapol ngamin na maasikaso kung dahi tabanag. Anya nga minday taaya. Basta, Jack mabalin nga ibagakan ka. Anya kamatan. Kaslasaan tang aggayam no kasta. Pasensya ka talaga ron. Ngamrumbang lang nga si Kaswag dahi to eh. Sige, panawan ka pa eh. Sa balin da ito ya. Apay nga ta kas jay matan kanyak ni Alfred. Kas lulik-liklikan nakmatan. Ay. Anya laki tindag ito mapampanunot ko aya. Sana rumbang da ito ya. Masapol nga iwaksik dag ito'y negatibo ang mapampanunot ko. Anya di kunam, Misty? Masapol ko nga min ti dakkel agatad, Ron. Anda nga min pari ko ti Pilipinas. Anya? Ni, apay? Anya ti parikot? Rimataan ka nun ti bangko ti kakaisuna asan ikwami nga insaldami. No di ka makabayad iti lasod ti makalawas. Ha? Iso nga burido ak. Diya ka muna niya ti rumbang nga ramidak.
Mano nga minaya ti masapul mo? 200,000. Ha? Ay, nagdakulan. Isoron nga burido akron. Diyak ka muna niya tinumbang nga ramidak. Anak, saan arum ba nga panunutan na kami kaninanang mo dito? Ada mo ti pagsapulan mi dito. Ada paggastos may. Agyaman naglukas to, tatang. Ang madamag ko man laeng. Pangananwam ayay ti dakkel agatad. Takunam nga amangan no sumagmamano abulan at di ka makapauit kada kamay. Tatang. Basta, ada na po tagapagkasapulak dito Anak kau. Agyaman na, tamawatan dak, tatang. Kasi itinakon anak kau. Birok mo mo't timatmat gadam iti kaadam dita abroad. Kukuam day ta. Iso asaan arumbang nga ipakadam kada kami no anyat pangananwam iti matmat gadam. Tatang. Gamdi na kami kumamot sa iran kaninanang mau no kanayon nga ibilin may nga agimpad ka. Agurnong ka anak kau. Saan ka kumangagbalin na barayuboy dita, Uwan, tatang. Laglagi pa kakanayon day taabilin nyo. Nasaya at nukasta. Tapara kang kamot lang dagiti ibilbilin may anak kau. At ano pa daga papanakron? Di na kumasingaan. Pangaasin. Mabit lang, Alfred. Awanan ti sabali nga mo kapag damagan. Nasana si ka. Tasi kalaang mat ti kabaddo nga alak dito Apay nga minaya. Ni ngamin misti. Awan mat tun dagiti gargarot na. Ha? Apay? Di mo kadiam mo? Di, anya, Alfred? Kat no nag-end kontrakan dito ni Misty. Nagawid na ni Pilipinas. Anya? Ni, apay nga ya di na yung bagbaga kanyak data. Panagkunak, at damanin na ang lilaw ni Misty. Kat nalabit ngayon, tarayan nan. Anya? Ni, anya ti kayat mo asawan ni ti kastaan na ibagam, Alfred. Ibagam ko makanyak. Pangaasim. Imbagak nga rod ka ni Alfred, ti panangipabulod ko iti dakkel agatad ka ni Misty, manang Emmy. Kwarta nga inutang ko pa'y kadagiti na amamukon iti kaaddak dito'y Hong Kong. Idi matlaeng ang naibaga kanyak ni Alfred, nga adugaya man dagiti inututangan ni Misty nga amamuda, kat di na idan binaybayadan. Naamwak pa'y ti rason, no apay akim mayakay kanyak ni Alfred, idinadlaw na ang nagbalin kamin anasingad ka ni Misty. Agayat gayam ti gayam ko ka ni Misty. Ngam laplap da na laang ti bagina, gaputaamunan tinaalas nga aramid ni Misty. Manipod idi nga aging gaita, awanan apulos ti damag ko maipapankan kuana. Iti ababa asarita, kakaasiak anang baybayad iti kwarta nga impabulod ko kankwana, taintarayan nakkat nga ruden. No bilang tamaidrama da ito'y padas ko,
Kayat ko apalagipan dagiti naayat nga agabrod. Nang runa dagiti kas kanyak, analaos no agayat. Agannad kayo kumakakabsat. Tasaan asinsinan ti bannog tayo. Tapno makatagad tayo laeng, dito'y balasiw taaw. Daytoy tipadas ko. To'y pagayam mo, Ron. Pagayam aron, umuna iti amin, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Anya laket nga agpayson, gapo iti panagayat mo, nairubo kalaket nga ruden, anang ikaro iti di mo pulos nagnumaran. Nagalaskit din ti kas di agalad ti tao. Alaan da nga umuna ti panagtalag ti biktimada, kat aramatan da pa'y ti physical alangada, tapno makabiktimada laeng. Sapay la kuma, taagbalinan nga adal kan kadaytaan na pasaram, tapno saan kanton ama biktima pa'y. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Grace. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Grace. Taga Cagayan Valley ak manang. Ngam iti agdama kat addaak ditoy Nueva Ecija, ta ditoy tinakaikamangak. Daytoy adrama ti liwliwak adengdenggen sipud pay ubingak manang. Kat dakkel ti panagyaman ko, tamangagan itan ditoy YouTube. Nurigat kan padas laeng ti panagabroad ti pagsasaritaan, dayta tinangawis kanyak, tapno agsuratak dito'y programa yo. Kat sapay lakuma, tamapilimet ama idrama. Manipud pa'y kaubing ko, inarapaap kon ti agabroad manang. Tapno mayaon ko itirigat ti pamilyak, kan matulungak dagiti kakabsat ko iti panagadalda, kinunkunak iti bagik. Ngam siguro, malas kan bangungot para kanyak ti abroad. No apay anay bagak ti kastoy, maamuan nyo manang, kabayatan ti inak panagsalaysay. Narabyan ka manang, Grace. Amuyumot nga gipagpagnak iti papeles, tapno maka-abroadak nanang. Tama nga no di kan tumot lang maka-abroad. Ha? Amo mat nga ado ti malukloko nga agab-abroad. Apay nga minakasta ti panunod yung ngay nanang. Saan dak kumamot nga upupayon Ay, saan kamot kit di nga upupayon? Agsasauak laang iti pudno. Ay... Anya laangan ti aramidam, no bilang tamapaay ka nga agabroad. Nanang, Di kad sayang amin abannog mau. Agasam nga tamarabyan ka pa yan nga agawid. Kalpasan na, awan mat gayang pagmamaayan ti aramidam. Oh, saan kit dain? basta, kayat ko ti agabroad nanang. Kayat kayo ngamin matulungan. Kayat kayo maiyaon iti kinarigat. Kan matulungak mo't dagiti kakabsat ko iti panagadalda. No isaw. Makamu ka nga rudon ditoy. Mangan ka ditan, tadamot makan. Tasyak, makaturturog akon. Rabi nga minon. Makamu ka ditan, Grace. Amlatan di inam.
Aramidam na niya mo marumbang kaanakan. Uncle, Sa baling amin di pa nagrasrason di inam kay. Isa makapaupay ako nam. wan nga rod, Uncle. Nagadungay bagbagana. Iso nga raw, nakunak kang kadi mo ni kaskaso di inam. Ituloy mo, na niya man teraramida. Talaga, Uncle. Arapaap ko ngamin na talaga ti maka-abroad. Iso nga raw, dadi mo ni kaskaso, na niya man ti ibagbaga ni nanang ba. Basta amom aparay ti pagsayaatan ti aramida, kay nawan lakit di ti maagrabyada. Sige lang, kaanakan. Ituloy mo nga aramidan. Imo'y kaskaso taan niya man abanag nga amom apakaupaya. Apay no suportaram na tanda anak mo ita arapaap na. Di mo pupayan. Nay, ay, saan kumot nga upayan, Amanong? Ay na, nakasaritak ni Grace. Imbaga na kanyak aramida. Kanayon kano asitaram, gapo iti pa nang ipagpagnanay, iti papilis na. Saan mo't, Manong? Ay, diyakam mo na niya tagpaisaw. No, asinaw, ti patsag kada kayong agila. Ngumkasto ti makuna ka ading kao. Nasa di ka anak kakamang ituloy, iti panggap na. Isa masapol na ti suportam. Tapno tumibkor ti pakinakam na. Total, para kada kayo matlang ti amin, no bilang taagbaligi iti panggap na. Kas itinakon-akon, Manong. Diyak mo't upayan ni Grace Scout. Palso, no nyaman tinaidanon kun ka. Nay, apa yan? Naragsak ka maut. Kamaut dyan na nanang. Makaabroad akon. Ha? Anyat kayat mo asawan, Grace. Naipagnakon ti amin nakasapulak. Kompletong dagiti papeles kan amin nakasapulak. Urayat lang ang ti flight ko. Agpaisaw. Hunanang. Ay na, kamaut dyan na. Nagbunga mo't lang ti amin abanog kan sakripisyo. Makaabroad akon iti mabiit. Kat 5 ti taon ko, ididamo ang nakaadakak iti sabali apagilian, Manang Emmy. Sadyay Kuwait ti damo ang napanak. Napalaos ti ragsak ko, gapo ta impagarup ko, ano adda akon iti abroad, sumaya at meten ti panagbiag mi asang kapamilya. Nang runa, kat nasaya at pay tinatumpungak nga amo. Ingka gumaak, tinagbalin ana sa limot-mot iti kaaddak sa Jay Kuwait, Manang. Tapno makaornungak, kat adda maipawit ko kadagiti dadakkel ko. Tatikang runaan nga arapaap ko kadagidi apanawan, kat makaipatakder kami iti balay. Tapno saan kami nga agnanaed iti pagtaengan, akayarigan na nga abong-abong amarmarba pa yun, tididing na. Bilibak yun ka, Grace. Oh, apay man ang Leo. Kasla saan ka mabambanog? Amin na mabalin na pag-sidelinean. Sarkum. Siyempre tapno dakdakkel ti may pawit ko iti Pilipinas. Ngunay, ang mga sakit ka mo titikas ng aramidam. Dandan ni awan mo tantina nam. At damot si kamot Leo. Grace, saan narumbang nga buswam ti bagim kabayatan ti kaadam dito uy.
Saan ka din nga umdas ti sweldo may tinaster ka matrabaho nga ipawit mo yung Pilipinas? Masapol ka din nga ag-sideline ka pa ilang iti na duma-duma nga oray sa anon nga umdas ti panaginanam. Anya kalakit din aya Leo. Di nakadinlapdan iter aramidak. Adda arapaap ko amasapul aton uyag. Kat ti panagsalukag ko ti kakaiso na arason tapno sa anak amapaay. Kasanon nagsakit ka. Saan nga min akumpormila dita ti pampanunutom No adda arapaap mo, saan aron ba nga agpanunot ka iti negatibo? Kastalaeng dayta, Leo. Kumusta ngay, Nanang? Naawat yo ka din timpawit ko kada kayo? Ay, un Grace, naawat main. Agyaman na. Nanang, amoyo mo't nga arapaap ko ang makaipatakder tayo iti balay. Tapno ada na saya at apag naadan tayo. Hindi kagdanag. Agsalsalo kagak dito Kuwait, Nanang. Pangaasiyo kumata, agurnong kayo mo't dita. Awan ko naklangaro din. Awan ti rumbang apagdanagam. Matungpal ti arapaap mo. Nanang, Kinapudno na. Narinugyan min ti ag-purchase kadagiti materyales. ha? Agpaiso, Nanang? Awan inot nga agurnong iti materyales para iti magpatakder abalay tayo. Ay na, agyaman no kasta, Nanang. Maragsakan na kiti kasta nga imbagayo. Nawan to, ba't gamin ti bilib mo kanyak? No imbagak, aramidag. Agyaman Nanang. Pakaragsakak unay dagitaan ang ngag ko itakada kayo. Kaano lang hindi baga kakaslaawanan ti inanam. Tapasig matlatan na trabaho ta sa asikasun ditoy. Ngamita, agsapsapol kay ti sabali pa apag sideline nam. Awan mo't ti dakas na saan ka Leo. Basta ti importante, maaramid ko dagiti trabaho. Dagiti sideline ko. Damagag man gan ka, Grace. Mano nga oras ti panaginanam. Ti pan naturog mo ti kayat ko asawain. Upat na oras. Oh, makitam. Upat nga oras lang araw doon ti inanam. Ti pan naturog mo. Nga magsapol ka pa ilang iti sa bali a sideline. Imbagak matengkan ka Leo. Adda arapaap ko akayat ko amatungpal. Iso nga agsalu kagak. Aramidak ti amin, tapno makatagedak iti dakdakkel pay nga ipawit ko iti Pilipinas. Ay, apo ka, Grace. Arig na napatpatayam ti bagim iti kastangar aramidam. Narigat no da mapasamak ka dito, itadayo ka iti pamilyam. Awan ti mapasamak kanyak Leo. Di napagdanagan. Jay, kunam, Grace? Kunak, magagaran akong nga gawi di Pilipinas. Si Kamat, 2 taon mo pa ilangan dito yung Kuwait. 3 years ti kontrata, sana ya. Wan, kaya't ko nga rodon ang may ring pasti may sapay atawon anabat-bati iti kontratak. Tapno makaawid akon. No mabalin la ko mga iguyod ti aldaw kon ti oras. Aramida kon. Ay, oo na yun. Nagkarumot ng data. Taurila igoyod mo ti aldaw kan oras ti kayat mo. Wan, tapno makaawid akon. Tapno makita kon ti baro abalay mi. Ti bunga ti nagbanugak. Ay na,
Nagmayat ton siguro ti maturog iti agbalin asilid ko. Nagmayat ton ti agina na iti baro abalay mi asang petak. Talaga ang magagara nak idin nga agawid manang Emmy. Tapno maimnas kumot ti kabarbaro abalay mi. Ti panggap ko idi, agbakasyonak iti kabarbaro abalay mi. Kalpasan na, agsubli akpatlaang iti ayan ti amok sa Jay Kuwait, tatalagamot ngamin anasingpet. Saan pa'y nga uso ti cellphone idi nga da kamera na. Iso nga awan ti pangkitaak iti pamaneknek iti ibagbaga ni nanang. Iso analaos ti pannakaupay ko, idi nakaawatak iti text message manipod iti ulitag ko. Amang ibagbaga, nga awan apulos ti kinapudno dagiti ibagbaga ti inak, maipapan iti balay. No diket nakarkaro pa'y kanon anaglanga nga abong-abong ti pagtaengan mi. Diyakon makapangpangan kan makaturturog sipud idi manang. Kat masansan pa yun nga agkupit ti barokong ko. Kinasarita nak ngarod ti amok. Your situation is getting worse, Grace. Sir, You should see doctor. Me and my wife is worried about your condition. I'm okay, sir. Nothing to worry. Oh, come on. You look pale. You look different. And you're always lonely. Sir, My wife told me that she sees you always crying. no, sir. I'm not crying. What is happening, Grace? You breathe hard. Are you okay? I'm okay, sir. Don't worry. No. You are not okay, Grace. It's better if you see doctor now. You are not okay. Go now. See a doctor. You must see a doctor. Anyang iti ko na ti doktor, Grace. Masapol ka nung nga agagasak. Anyang amin din na doktalan da sakit mo aya. Nabalkot ka nun iti taba ti puso. Anya? Ay sus, delikado day ta, Grace. Isumudla ka dagiti na palabas. Madlaw marigatan ka nga agangas. Leo, Sana rin ba nga baybayam ti bagim? Sana rin ba nga kanayon ka analiday ka nagpampanunot? day tapay ti may sa arason nga imbaga ti doktor. Depression. Iso ka no akim maro ti kasasaad ko. Kasi din ako na akong Grace, saan asinsinan day ta sakit. Sana rin ba nga baybayam ti bagim? Salwadam ti bagim, tama nga no anyakit di ti mapasamak kan ka. Una yun ti kastoy. Nagbasit pa ila tinaubrak. Kasla na bambanuga kun iti panagriknak. Sakot.
Kasla kam kamatot tiangas ko. Unay mo tan. Grace! Yes, sir. Come here! Come here! Yes, sir. Do you need something, sir? I've been observing you for a while now. And I notice you are breathing so hard. Maybe because you are ill. So I suggest that it's better if you go back to the Philippines. What? You must get well first before you go back to work. But, sir, my contract with you is not yet finished. I still have several months. Oh, don't worry. Don't worry about that. You are like family to us, Grace. We don't want your situation to get worse. So you better go back to the Philippines and get well. You can come back here anytime. Just get well first, Grace. Asideg akon iti balay mi. Makigtutlakit di dananang no makita dak. Nakarkaro pa iti panagtibayo ti barukong ko. Saan apulos ama punas iti panunot ko ti may papan iti intex ni Uncle Kanyak. Diyos ko. Aday tanga. Agpweson ti balay mi. Kat tilangan. Nakarkaro pa ngam iti pinanawak iti. Oo na yan. Anya tinapasamak kadagitiim pawpawit ko anatnat gadak. Kabayatan ti kadak ijay kuwit. Sa dino tinangi panandana ng iti kwarta nagbanugag. Apa yan nakarkaro mata na nagbalin arugak ti balay mi. Anya matandi kastoy Diyos ko. Apa yan kastoy tinapasamag. Anya tinaramid na nanang itinagbanugak. Anya. Panagriknak ket nakarkaron nga agkupit ti barukong ko. Apaman anatan nawagak ti nakarkaron a nagbalin arugak a pagtaengan mi, Manang Emmy. Amok anak laat ni nanang a nakakita idi kanyak. Idinto ta syakmet. Danda ni Jack maiyaddang dagiti sakak asumrek iti balay mi. Gaputan no kasano ti langan na pinanawak. Ad-addan a nagbalin arugak ket maisinsina pa yun ti diding na gapo taan anayanan. No pay kasta ti nagbanagan ti amin, Jack pulos sinid si dirdananang ko. Jack nagdamdamag apulos. Ket pinampanunot kulatan, analabit nga da napateg anang usaranda iti impaw-pawit ko kadakwada.
Iso asaan apulos ang naurnos ti balay mi. Gapo nga rod, taada sa gubanit ko manang, nagpaimbagak pay. Kat dito'y ko pa'y nga rod agibusan ti umuna apaset ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Grace. Pagayam a Grace, anyan nga agpaiso tinapasamak. Awan apulos tinagbanagan tinagbanugam. Bueno, padaanan mi ti sumaruno apaset ti surat mo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti umuna apaset ti padas mo. Dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana ti biag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti surat, nga impatulod ti pagayam at tubo ti Isabela. Ngam ti agdama, kat adda iti Riyadh. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan nga Elmer, taga Isabela akmanang, ngam ti agdama kat addaak dito'y Riyadh. Naabutan nak iti pandemya dito'y, kat tangay nasaya at met tinatumpungak nga amok, ingkadang ko nga idiretso laangan ti trabahok dito'y, ngam ti agawid. Maysa kadagiti pagpalpalabas kiti oras ti panagdengeg ko dito YouTube channel yo. Nang runa pa'y takadenggak daytoy a drama, Sipud Teenagerak. Talagamot ngamin, apakaadawan daytoy iti adal, iso anaawi sakmet amang ibinglay iti padas ko. Taamok ang makaibati akmet iti adal kadagiti dumdumngeg. Iso asapay la kumamanang, tamapagasatan met ama idrama, daytoy nanumo, asurat ko. Baro a cellphone di kahit kung ay sagot mo kanya kiti panagturpos ko iti high school nanang. Anya, di mat kaano lang idinagpawita kiti paggatang mo iti cellphone anak ko. Di pa'y natawanan ti cellphone mo Daanan ti cellphone ko nanang, kahit ko sukatanan. Elmer, anak. Kun may sa, agradwarak mo tin iti high school. Rumbong lang nga dasagot yung kanya kiti panagturpos ko Basta nanang di mo liplipatan. Cellphone ti kahit kung ay sagot mo kanya kiti graduation ko. Daytay kabarwanan na modelo ti kahit ko nanang. Daytay touchscreen. Daytay ti kahit kung ay sagot mo kanya. Anya di ko nam, Elmer? Iti mabit. Sakbay ti graduation tayo. At danto baro ang cellphone ko. Anya? Pauitan nak ni nanang iti paggatang ko iti baro ang cellphone. Daytay touchscreen. Ala, kat no napintas pa ilaang matay ta cellphone mo. Saan mo ta naperdi? Tsak kayatan ti cellphone ko. Obsolete ti keypad na cellphone na niya. Touchscreen ti uso itan. Maditi na barayo boy unay, Elmer. Laglagi pa masan ngagpidpidot iti kwarta ni nanang mo iti abroad. Di ka kadagdanag ami. Takabaulan mo't ni nanang ay pa iti kayat ko. At di abroad ni nanang ko naman. Ay, saan aga po taday di abroad ni nanang mo? Kat agbalin ka mo't nga abusado. Laglagi pa mapagregrigatan ni nanang mo dagiti paw-pawit na ditoy. Itrab-trabahuan na dagi jay. Nakasaritak ni Manang mo ayunis, Elmar. Uncle Indo? Napalalo ka numot ti kinabarayuboy mo kaanakan. Ha? Nay, kita kaanakan.
No saan mo ta talaga kasapulan iti panagadalmaw? Saan mo nga ipagpagatang? Sana kakasta, Uncle. Nasayat ano saan kakastang kanakan? Laglagi pom ko mga ulila kayon nga agkakabsat iti ama. No labsan ti agsarita, si kakumati makakaam mo kadag iti kakabsat mo, ta si kakit nga ro ti kakaisuna lalakay. Si katirumbang nga mangiwanwan kadag iti babaya kakabsat mo, saan kat asikat ti mangigulo kadakwada. Saan nakamaaddan iti baro a cellphone, Nanang? Jakon umatender iti graduation ko. Anya, apay nga'y anak ko. Kasano? Para nagbasit lakit daw ko. Di mo pa'y maipaimot. Elmer anak, itad ko matkatikit daw masagot. Makisarsarita aklaken ka maitantan basit ti panagpawit ko para itikit daw a cellphone mo. Basta, Nanang, no di da kipawitan iti paggatang ko iti cellphone ko. Jak umatender iti graduation ko. Oray di taan na mo ta. Nga maapay nga'y anak ko. Kapat gan apasad ti panagadal ti panagatendar iti graduation. Kalpasan na, di kakit din umatendar. Talaga saan, Nanang? Katsak mo tinagadala na sa iti kolehiyo. No paayon da kitikit dawag. Makaamo kayo, Nanang. Kasta ti kinatusok idagtutubo akma ng Emmy. No adda kayat ko, masapul nga itad kanyak ni nanang ko. Nalastugak pa idi, taadakat nga rod iti abroad ni nanang ko. Domestic helper iti Hong Kong idi ni nanang ko. Idi nagturpo sa kiti high school, nasurok 5 atawan idi ni nanang iti Hong Kong. Amin akayat ko idi, iso ti matulok. Awan mo't maaramidan ni nanang, no ada kinid daw ko. No di ti mangipaay. Tanoan niya ti imbagak nga aramidak amadi, no saan amasurot ti kayat ko, talaga nga aramidak. Sakbay nga rod ang nagturpo sa kiti high school, nang ipauit ni nanang iti pinanggatang ko iti baro a cellphone. Iso nga imatendarak idi iti graduation ko. Iti may sa agundaway, adaak idin iti may kadwa atukad iti kolehyo manang. Ami, sumarag ka din iti pagadalan. Ha? Elmer? Si kamot gayam ti nakamotor asim mardang diti batok ko? Wala, Ami. Nagpapawitak ka ni nanang itinggatang ko iti motorsiklo. Nagpintasan niya. Talaga mo ta. O niya, sumarag ka din iti universidad. Umay kan, umangkas ka iti motorsiklo. Taigiddan ka iti ipapan ko iti universidad. Anya? Ay, mabuto nga Elmer. Jak kayat. Ni, anya ko matipagbut nga may. Ang mga numaladaw ka pa, no di ka pala umangkas iti motorsiklo. Sana balen ang maladawak, basta sapak. Ha? Mabuto nga klakit nga umangkas iti motorsiklom, Elmer. Makaamu ka nga rod. No di mo kaya, di saan lang.
nagtanaranaan kayo. Oh, apay ame. Anyat ibagam. Ay natata, kasayatan siguro no bagbagaan nyo ni Elmer. Nay, apay palasang ko. Anyat tinapasamak ka ni Elmar. Kat naugmot motor ang nakainom. Anya? Ay sus, delikado na ita. Talaga delikado, tata. Isorod na yung bagta nakita kayo. Tapno maibagak kada kayo ti aramid ita ni Elmer. Ay, na yun, di ka anakak. Ngam sumsumrek ka di mutlaang ni Elmer iti universidad. Amang ano saan moton nga agad-adal. Sumsumrak matata. Ngam tingarod makapadanag kat ti panagin inom na santo ag motorsiklo. Amangan tukat no anya ti mapasamak kan kuana. Mala, bay ang palasang ka. Ikagumak ti umawag iti inanay di abroad. Nas ka na makasarita. No apay mo't nga min nga manugot ti kabsat ko agumatang iti motorsiklo ni Elmar. Kasano ajak pauitan iti paggatang na iti motorsiklo na ngay manong. Kat impang tanamet asaanan nga agadal, no saan na makagatang iti motorsiklo na nga agbalin a serbis na kano. Irigat na nga ron ading kao. Kanayo na amarabyan nga agawid. Kumpurmila ditan ti pagpapanan na. Anya, No saan la siguro ang nakalasin ti ipawpawit mo para kadagiti kakapsat na. Ang mga numay gastos na bay na pagpagasolina na iti motorsiklo na. anya? Saan mo tapan ang isingir adin kao? Tamo mo ta saan ko nga ugali dayta. Num adon tinadaw-dawat na kanya kapag gasolina na kanaw. Ne, kat no ninayunak pa yan ti allowance na manong. Tapno ada paggasolina na iti motorsiklo, nga aramatan na a serbis iti panagiskwela na. Ngam, apay ngay adumawat pailaang kan ka, manong. Jak amo adin kao. Tirigat na pay, nakainom ka nung agmot motorsiklaw kung na ni ami agayam kan kaadalan na. Anya? Ay sus, ay delikado dayta. Sige manong, di ka agdanag takasaritak ni Elmer. Kan numabalin, di munton ikan iti kwarta no dumawat kan ka. Awan di rin ba nga pagdanagan nyo kanyak nanang? Sa anak amaan ano? Di mo maibagaday ta anak ko. Nagro nakat delikado ti agmotor anak kainom. Ha? Kasano nga mo yun day tananang? Saan na aron bang amaamuam no asino tinangidanon kanyak? Ti importante itakat mabagbagaan ka Elmer. Delikado ti araramidem. Nanang? Pangaasim ko matadumngag ka kanyak anak ko. No di mo kayat nga dadakas a mapasamaken ka, saan ka nga aginom no agmotor ka? No amok lakas na ti aramidem. Jakla ko man nagpawit iti paggatang mo iti motorsiklom. Alawunan nanang. Di kayak danag. Tadyak to nagmotor na nakainumak. Saan na pulos nanang? Kayat ko kumati sumong batmanen iti baribar, iti inawagan nak ni nanang, maipapan iti panagmotor ko anak kainom. Ngamjaklatan nagtagtagari manang Emmy. Ti pinanunot ko ngamin, kat amangan no kala at apot din na ti panagpawpaw ita iti allowance ko. No jak agtungpal iti kayat na. Iso anagwa naklatan, tasyak tumatlaeng ti matulok, kinunkunak iti bagik.
Nagtultuloy nga rod ti kinatangken ti ulok manang, ket inaramid ko latta ti kaykayat ko. Nalabit at tinarabay naklatta ti ng marswa, nga uray natangken ti ulok. Tawan mo ti dakes a napasamak kanyak, nga uray agmotorak a nakainom. Addaak idin iti maudi atukad ti kolehyo, ididimteng ti jak pulos ni namnama a mapasamak, manang Emmy. Nasayaat kami madidig kadagiti kakabsat ko nanang. Awan ti rumbo nga pagnanagan nyo kada kami. Nasayaat nga rod no kasta, anak ko. Agyaman na, nasayaat kayong magkakabsat. Siyempre, nanang. Da kami pa iti kunam. Nangruna kanyak. Okay na okay ak nanang. Elmer, anak. Agawid ako ni ti mabiit. Anya? Ni, apa yun nanang? Kila update Apa nga agawid kayo ngay? Narigat nga ilawlawag dito yung cellphone, Elmer. Basta masapol nga agawid ako ni ti mabiit. Alang nga roda nanang. Sana balit agsubli kayo lang dito abroad. Saan ka di? Amang ano dya kung agsubli, anak ko. Anya? Apa nga nanang? Saan na mabali na di kayo agsubli dito abroad Elmer, anak, pangaasim. Di ka kumamot agsaoy ti kasta. Kan mabalin ka di, saan tapay apagsaritaan da iti abanag dito yung cellphone. Urayam laengan na makasangputak dita. Sa tanto pagsaritaan da ita abanag. Ay, alang arod nanang. Pagsaritaan tanto da ita abanag. Kasla, saan napatagkan ka ni nanang mo, Elmer? Ni, kasano ko mga ibagam masaan na napatagnay? Ni nanang di kapatgan kanyak kap na umom. Nupod no dayta. Apay nga rod akasla kasuron mo iti panagawid na ditoy. Kasano ajak masuron? Kat kunanamot namin nga mga saan na nagsubli di abroad. Oh, di mas maragsakan ka pa'y kuma. Tamakadan namon ti inam. Ami, kasano nga amaragsakan ak no saan nga agsubli di abroad ni nanang. Kasano nga iti allowance ko no saan nga agsubli di abroad. Ha? Kasano ti daduma pa pagkasapulak no awan to na di abroad ni nanang. Kasano langan? Din dagiti anak mo ti maipapan iti sakit mo ading kaw. Nilaangan Elmer ti saan ama ka amo manong. Taging ga ita, di pa'y nagaw-awid. Ay, una yun ni Elmer. Amo na sumangpet ka, di na ka man la sinarabo man. Amo na sumangpetak. Gamsan na nga mo ti eksakto asangpet ko. Iso asigurado adi na pa'y laamo nga da akon manong. No kasta, di mo imbagbagakan ko na. Saan manong? Adamin kayat ko apanagnakan. Kataklo nagkanasair tiriknak iti napasamak. Ay, ading kaw. Anya nga rod ngay. Talaga kasta ti may nga ina. Masapol nga agsakripisyo. Ay. Ngam di kagdanang manong.
Uray no kastoy ang masakitak ang nagawid. Aramidak ti amin, tapno matarabay ko ti anak ko. Nanang, nagkutong kayo matan. Daytoy ti makagapo. No apay ang masapol nga agawid akon, Elmer anak. Nanang, Adda sakit ko, Elmer. anya? Dayta ti rason, no apay ang masapol nga agawid ak. Masapol nga agpaimbagak. Ngam oray no agimbagak ton bilang. Diyak matlaangan mabalin nga agsubli iti abroad. Tagsalugan ti pigsak gapo iti sakit ko. Nanang, Iso anasaya at mat tasimangpat kan Elmer. Kaya't ka makasarita iti nalapat. Nakasarita kung dagiti kakabsat mo. Naurnos ti amin kadakwada. Si kalaangan ti pagdandanag ak anak ko. anya ti kaya ti asawan, nanang. Kaya't ko amaamuan. No adda urnong mo. Ha? Sungbatan nak, Elmer anak. Nang runak at si katimasansan nga agkid daw apawitan ka. Iso anam na maag nga adda urnong mo. Tapno masigurado ang makaturpos ka iti panagadal mo. Taaklunakan ka anak ko. Tiimot ko akwarta si mangpet. Nairantan para iti panagpaagas ko. Kat amkak nga amangan no agkurang pay. Naglingat iti nagtutukal iti daydi apa nagsarita mi kaninanang ko manang Emmy. Takasanungot ngamin, uray kusing aduling, awan apulos tinailasin ko kadagiti impaw-pawit ni nanang, idi addapay laeng idi abroad. Uray lamabriat ti barukong ko idi nakitak ti panagarubos ti luwa ti inak. Apaman anaamuan na nga awan apulos ti urnong ko. Iso ati inaramid na, kinasarita nak iti nalapat, tapno ilako min ti motorsiklok. Kan kinasarita namat dagiti kakabsat ko, tati naglakwan ti motorsiklok. Kan ti urnong dagiti kakabsat ko, biningay na para kada kami amin. Iso nga damot laang inaramat ko, aging gaan nakaturpusak. Aklo nagkaado ti reklamok idi, ngamjakon imbukbuksilan. Kat ing kagumaaklatan tinagadal tapno makaturpusak. Apaman ang nakaturpusak, kinasarita nakmanan ni nanang. Kat imbuksilan na ti amin kanyak maipapan iti sakit na. Kanti amin a sakripisyo na iji abroad, tapno maipatulod na laeng ti amin akayat ko. Natignay tiriknak kadagiti imbaga ni nanang manang Emmy. Kat iti daydi metla agundaway, ingkarik iti bagik nga agbalina kon a responsable nga anak. Nakasarakak idi iti trabahok dita Pilipinas, ngam sa anak a kontento iti sweldok. Iso ang nagaplayak ang nagabroad kat napagasatan akmat.
Ita, makatultulong akon kadagiti kakabsat ko. Nang runa kan ni nanang, nga ininot mo ten ang makarek-recover iti sakit na. Daytoy ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Elmer. Pagayam nga Elmer, agyamanak iti panangisalaysay mo iti padas mo pagayam ko. Amom, saan laasi ka ti kasta? Ado dagiti nabarayuboy kabayatan ti kaadda dagiti kabagyanda iti balasiw taaw. Ado dagiti agbibiyag kasbak nang gapo ta adda iti abroad ti ina, kabsat, wenno anak da. Ngem ti didaam mo, ket no anya ti kasasaad dagiti kabagyanda nga adda iti abroad. Iso asakbay ko nga agbalin tayo abarayuboy, panunutan tayo pa iti sakripisyo dagiti ipatpatag tayo nga adda sadyay balasiw taaw. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti surat ti pagayam, anag pailingad itinagan a Lilibeth, nga iti agdama, kat adda ijay Dubai. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, Lilibeth kunam kumalatan kanyak. Iti agdama, kat addaak ditoy Dubai. Agpapaayak iti may sa adakkel apakanan ditoy. Kat babaan iti panarabay ti Apo, nasaya at met ti kasasaad ko. Saan la asyak no di kat adu kami nga agkakatrabahoan ditoy manang, anaayat adumdumngag iti YouTube channel yo. Taison ti pagliwliwaan mi no daytay awan ti araramidan mi. Ado kami ngamin nga agpapaay ditoy ang nagtaod iti Rehiyon Cordillera. Naawis matriknak ang nag-email kada kayo, tapno may patangat ang kumat ti padas ko. Masiguradok ngamin, apakapidutan mo't iti adal ti pakasaritaan ti pamilyak manang. Iso asapay lakuma, tamapili mo't ang maidrama. No bilang laeng manang, saan nyo kuman asuksukatan dagiti nagan nga inaramat ko, tapno amukto at ipakasarita akon ti maidram-drama no bilang laeng. Irugik manang ti agsalaysay, idi katurturpos ko iti kolehyo, kan kasarsarak ko idi iti trabaho, dita Pilipinas. Agpadatan na nakastarag iti trabaho, apa man na naggraduar ta Lilibet. Ama ano nalipatan mo di saritaan ta? Ne, anya asaritaan, Orly? Di ka man mat Lilibet. Naglawag ti saritaan ta idi, sakbayan nagturpos ta. Apa man ang makaturpos ta, kumita ta adagos iti trabaho. Kalpasan na, agurnong ta, sa tantog kalaysa. Ne, adda ayamot kasta asaritaan ta, Orly? Lilibet, saan kumamuta kasta? Masaksakita na kiti kasta nga ibagbagamit ha. Uwan ka di, si Kamat, agdanag kalaadagos. Ta sino kumamot nga iti saan nagdanag? Nagmayatan di saritaan ta, kalpasan na. Ibagamkit din na di mo ammo. Rabrabakan ka laeng, Orly. Diyak kayat di arabak mo. Ngamin, ay ayatan ka unay. Kadyak lakit di kayat ang madadaal ti relasyon ta. Apay nga imyan ni Mama iti ayanda ang kaludring ako nayo, Papa.
Kasanaw, kat nagsubang kami. Anya? Apay papa, anya tinagsubangan nyo? Kat nukontraan na ti kayat ko. Nga anya, papa? Lilibet, amumuta na bayagan na kayat ko tagpakali iti sular tayo. Nung pinampanunot ko ti panagadal mo. Kadita ta nakaturpuskan ka na dapat yung trabaho. Mabalin kon ngay tuloy ti panggap ko. Aging ga ka di ita, papa? Day tapay la treasure ti pampanunutan nyo? Di, ano ko matidagas na ngay? Na tayo matimayranod no bilang laang. No bilang laeng, papa. Kasanon no awan ti magimulan nyo iti kasta panggap yo. Mabalin ka di Lilibet. Nagsubang kamin kan ni mamam may papan iti dayto apanag. Saan ka kuman adumagdag? Pangaasay. Sino kami tayo tinakaamuan ni Papam nga da kinabak ng nakatalimang iti solaryo? Day di lolo. Ha? Ubingak pa idi. Kanayonan amangag ko ti panagsarita da papa kanday di lolo. Maipapan iti kinabak ng kano ana ikali iti solarmi. Ang amo tayo mo't asan asigurado dayta saan ka di? Dayta nga rod ti masansan na pagsubangan da papa ken mama. Saan nga min amamati ni mama iti dayta? Idinto ta nalaus mo't unay ti pamati ni papa. Lilibet. Naisardeng lang ti maipapan iti dayta nga issue gapo iti panagadal ko. Malagip ko nga min. Kinuna ni mama, arumbang nga iprioridad dati gastos iti panagadal ko. Ngam dayta treasure hunting. Ngam itata nakaturpusa kon kan addan trabaho. Mangrugi manon ni papa ang mangidukit iti kayat na ang mapasamak. Makipagnaad kayo dito ayan da Uncle Ludring, mama. No kasapulan, apay ket dinasaan. Di pa'y kat-arig na akasla nagsina kayon kan ni papano kasta? Lilibet, anak. Nasaysaya atin ti kastoy. Ngam ti inaldaw nga agapa kami. Gapo iti kayat nga aramidan ni papam. Mama. Saan na dumngag iti sao ni papam? May sa ti rason na. Nakalpas kamot kanon iti panagadal mo kat addan trabahom. Panawon kanon tapno baikan mo't iti importansya tinabayagan nga arapaap na abumaknang. Nulabsan ti agsao, mama. Naaron samot ti panagbiag tayo. Saan tayo mo't amarigrigatan? Isumat ti kunakken kuana. Anya pa'y lati sa pulan na aya kat mayat mo't ti panagbiag tayo. Malaksid ang napintas ti taray ti negosyo a binagon mi. At dapay bukod mo at trabaho. Iso ang masurunak ka ni papam. Dinad sa amon ti araramidan na. Treasure hunting. Dayta ti ramot ti panagsubang dagiti dadakkel ko, manang Emmy. Adda kanu ngamin ulitag ni papa, ana ipadamag idi ang nakakali iti kinabaknang. Ngamjak laam mo no agpaiso, tajakmat na panagnakan. Iso aday di lolo, na involvement iti treasure hunting. Kat dandani amin apundar da iti day di lola, na ilako na, ngam awan apulos tinagimulan na. Sigun iti nang nangag ko nga istorya,
Adda kanu na detect dagiti nag-survey iti Sularmi agameng anaikali iti arubayan mi. Kat manipod idin, saanen anapunas iti panunot day di lolo tinaamuan na, nga isumot ti kanayon nga idukit ti amak. Uray kasano ti pananglapod ko ken ni papa, awan tinaramidak manang, kat ti kayat na tinatulok. Ay, makabanlog. Papa, ang mga noon niya ti mapasamak kada kayo itar-aramidan nyo. Lilibet, anak. Awan di mapasamak kanyak. Okay, Ay, Ungayam. Ni Mamam. adan iti siledyo. Diyak lang mo no naturugan. Maawatan nyo ko man ni mama. Amuyo matasaan apabor itar-aramidan nyo. Ikagkagumangawatan ni Mamam, Lilibet. Ngamdyak mo. Ison sapay kintinti makagapo. No apay amarigatan kami amangala iti gamad. Ha? Anya ti kaya tiyo asawan, papa? Kontrabidan tumat ngamin ni Mamam. Iso amarigatan kami amang sapol iti kalkalyen may. Kaya't mga asawan Lilibet, saan nagsasaod ang mamakin papam? Pulos, Orly. Sipod inrugi da papati nagkali iti arubayan, nagbaliw mo tantilin nangan dagiti dadakkel ko. Saan da nagsasao? Kaslakit din saan da makitkita ti tunggal maysa. Tauray agsinnabat da iti unag ti balay, saan da nga agtintin nimek. Ay, oo na yan. Anyan ti kasta mapaspasamak. Siyak ti madandanagan iti kasta mapaspasamak, Orly. Lilibet, masapol nga agbalin ka na tibkar. Saan na rin ba nga agpailuyos kay taan yaman na mapaspasamak ka dagiti dadakgal mo? Amok da ita. Diyak amo no kabaulak ti mapaspasamak ita kadakwada. Kabailam da ita. Saan na rin ba nga sumuko ka? Iti ka nito asikat ti sumuko. Awanin ti mapasamak. Nagrigat mo't gayam tag may maysa nga anak. Lilibet, adak lang dito eh. Saan ka abaybayan? Mangnamnama ka kanyak. Nakabutbutangan dag na diti balay. Nakaamamak. Ha? Apay mama? Di mo ka di mapanunot, anak ko. Sigurado abot tawan iti batog tinagtakderan ti balay. Gapo iti panagkalkali da papam. Ha? Ang mga nukala at latan amarsood ti balay. Katlamutan ti daga. Saan mo't siguro, mama? Ay, saan nga imposible ang mapasamak ti ibagpagak, Lilibet? Iso asapay la kuma, tamaawatan nak anak ko. Anya ti kaya tiyo asawan? Sa anak lakit di ang makaid na nga agnaid pa'y ditoy, gapoy ti mapaspasamak. Ha? Iso nga agpakadaakan ka. Makipagnaedak pa'y laang iti ayad da angkel mo, aludring. Dikit di bagam. Ang mga nooddan lalaki ni Mamam. Papa? Siguro, amo pa'y ni Bayaw Ludring dayta. Ngam kalkaluban na ti aramid ni Mamam.
Papa, saan kayo kumangagsao iti kasta? Adayo ang mapasamak ti kasta pampanunutin nyo. No awan kinapod no ti imbagak. Anya ko matirason na nagtalaw ni mamam. Naglawag mo ti imbagak, Papa. Mabuteng ni mama nga agnaed dito'y balay. Taamken na nga amano kala at latan amarsuod to'y nagsaadan ti balay tayo. Gapo iti panagkalkaliyo. Ay saan at aramidag ti pagbalinan na araso. Taday to'y aramidag. Para matlaan ka na tayo. Da tayo ti mayrano. Nabitikas di ngay naramid na. Ti panagtalaw na dito'y balay. Nalawag at ilaang bagi na ti pampanunutan na. Balang kantis ni mamam, Lilibet. Maawatak ti takder ti inak, idi pimanaw iji balay manang Emmy. Kasmatlaeng iti panangawat ko iti amak, idi inrugi na tinagpakali iti sularmi. Ngem iti kasjay asinasao ni Papa, maipapan ken ni Mama. Jakon nalapdan ti bagik, ket nakasauak iti saan arumbeng. Iti ababa sa Rita, nagsubang kami iti amak, ket nagdesisyonak met apumanaw iti balay, ket sinurot ko ti inak. Impagarup ko idi, nusukunan na kami ni Papa iti ayanda Uncle Ludring. Ngem saan anapasamak tinamnamaek, manang Emmy. Di ka nagsangit, Lilibet. Ang mga noon niya ti mapasamak kanta. Diyak lang malapdan ti bagi, Corley. Kaslakit din awanan ti patagmi kan ni Papa. Napatpatagan kan kwa na ti bagbaga na agamang asapsapulan day ti arubayan mi. Lilibet, Di na kami man la pinanunot nga ginana. Mas pinili na pa iti arapaap na abumaknang. Namda kami kan ni Mama. saan tayo ating ngal ti panunot ni Papam? Awan ti maaramidan tayo. Nang runa, katsikan na mismo ti nang ibaga. Asabali ti turungan ti saritaan nyo. No idupit nyo ti may papan iti panag-treasure hunting na. Orly. Tilangi pakpakaasik kan ka, Lilibet. Agbalin ka kumaan na tibkar. Saan ka basta sumuko? Kanayo na panunutan. Asikamot lang taayan ti tibkar ita ni Mamam. Iso arumbang lang agbalin ka na tibkar. Anyatar aramidom dito. Ha? Papa? Pinanawan dakon nga gina, saan ka di? Saan kami apumanaw? No amumi asaan kami nga agpaggad, Papa? Anya kuma di pagbagadan niyo, alaman. Anya kuma. Papa, nakamamakmot ngamin at talagan ti agnaed dito'y balay. Gapo iti abot a kinaliyo iti batog ti nakaisaadan na. Gapo iti panag-treasure hunting yo. Saan at treasure hunting amakuna ti araramida? Ha? Anya nga ro ti awag iti aramidan yo? Ti treasure hunting, saan asigurado na adamaala kinabaknang? Nung da ito aramidag, sigurado. At dalakit di ti makalimi agama. Papa, Ngumda kayong akin na. Awan apulos ti suportayo kanya.
Pinanawan dak iti panawon na rumbeng la kumasup-suportaran dak. Naalas do ugali yo nga agila. Talaga nga awan. Saanan ang mabawing apulos ti panunot ni Papa? Noan niya ti sumungkan iti isip na, isulatan ti ammo na ahusto. Lilibet, Namin anon a pinanggap ko akasarita iti nasayaat. Ngam agtin naglaang iti saan a panagkinaawatan ti panagsarita mi, no ipilit ko ti agpalawag. Ay, una yun ni Papa. Talaga anak kong laapan ng tiisip na, gapo iti kinabaknang. Di na pa yan pulos matulungan ni Mama ang mga sikaso iti basit a negosyo na ibangon da. Lilibet, Tirigat na, masansan ang mangirwar iti kwarta iti bangko. Maininutan ang mairuruar na ti urnong da iti bangko. Gapo ta pag finance na iti aramidan da. dahita itandayan ti adat na. Ang mga nagbalaw kayong tulangan, awan gaya man napulos ti sanikwayo. Orly, Saan nga daw dawat, Lilibet? Ngayon posible ang mapasamak ti kasta. Ang mga numaibos to amin ng tinaipundar dagiti dadakkel mo. adalo man ti rabi Mama. Apay nga da kayo pay laang ditoy. Oh, sa anak pa'y nga agtuglap anak. Kat prangkaan ka, saan ama punas iti isip ko ti amam. Mama, No ti pagarupam kat kayat ko ti kastoy a sitwasyon mi. Nagbidot ka, Lilibeth. Kanayon ang mapampanunot ko ni Papam. Iso na laang ta talaga ama-ama kakag na ijay palay. Gapu iti kasjay a sitwasyon. maawatan kayo Mama. Tauray siyak, adamot pa nagamak ko. Nang runa kat marik na nga agunggon pa yung balay no magnaka. Dayta nga rod kat. Kasanumot ngamin. Nagkalid mo iti batog tinakaisaadan na. Tadda ka no ijay ti sapsapulan da. Mama, Amom nga amin a plano ti amam sinuportarak. Dayjay laeng titinubngar ko. Ta talaga sa anak a komportable. Ang amawan lata. Isulat ta tinatulok. Nay, ada umawawag kan ka, Lilibeth. nimot Orly Mama. Mabit lang tasong batak. Hello, Orly. Lilibet, umay kayo adagos dito ospital. At na dito ni Papam. Anya? Apay, anya tinapasamak ka ni Papa. Apay nga da dito ospital. Diyos ko! Kalatan na sood ni Palayo. Naibaglakit din na alis to adimtang dagiti rescuers. Iso ang natulungan da adagos ni Papam. Simurutak mo dito ospital. Iso nga da kita dito eh. Sige Orly, umay kami adagos dita ka ni Mama. Umay kami adagos. Napasamak nga rod tinagamamkan mi kan ni Mama, manang Emmy. Naimbaglakit din ta saan alinamot tilimned adaga tinarsuod abalay mi. Iso analakadalaeng anarescue ni Papa. Nagasat ni Papa ta saan nga iso a mismo tinapandagan.
Isu na laeng takapilitan anaputed ti kannawan asaka na, nga iso tinakaro ana ipit itibiga tinarsuod abalaymi. Kapilitan nga rod nga inabandonami ti sularmi ana ipundarpay day di lolo ken lolak, gapu ta nakalikat nga ruden manang. Kat nimot papak, sumken latta dagiti gundaway, amalagip na ti maipapan iti ibagbaga na agameng. Ngem kanayon met nga agpalawag ken kuana ni mama. Gapu iti napasamak manang, ingka gumaak met ti nagabrod, kat napagasatanak, iso nga addaak ita dito'y Dubai. Ngem iti mabiit, malpas tumeten ti kontratak ditoy, kat panggap kumeten ti ag for good dita Pilipinas, tapno makadenak dagiti dadakkel ko, ken tapno ituloy min kani orly ti panggap mi nga agkalaysa. Daytoy ti padas ti pamilyak. Sapay la kuma, tanakaibati ak iti adal. Toy pagayam mo, Lilibeth. Pagayam a Lilibeth, agyaman akmet iti panagsalaysay mo dito'y programa tayo. Jakman ammo no anya tinaidumduma a puwersa a makapaawis no gamang ti pagsasaritaan. Saan lang amin ani papam tinakapasar iti kasta. Ado dagiti naamamok a nagbalin a nakurapay, gapu iti treasure hunting. Ngem no apay nga adumot latta dagiti maawis nga agisayangkat iti kasta abanag. Basta ti makunak pagayam ko, titulbek tinarangay a panagbiag, ket ti panagsalukag, ken ti saan a panangibet iti pamati, ken taleg iti namarswa. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Liday kan ragsa, Isu